saharist, mad de mort, agus braham wamshiv. Bebi de chéile go luarist. Bhí sa cuinmh go meach sé go das, dá le mis ceannas na leabhartha go breáil ar fad. Cá bhfuil Bran. Cá bhfuil Bran. Bran dána, tá dhín éarlamh ach cailt sé. Níl tásc ná tuairisc ar bhrean. An bhfuil sé taobh hir den noras, os glámid an doras agus cíimiid. Cé sin? Ní hné Bran a bé. Sin béir mór grí agus próca das mala aige. An bhfuil sé stig sa chlog, os glámid an doras agus cíimiid. Cad é sin? Nar nife. Bran, ó Bran, cá bhfuilean tú? Bhfuil sé sa fianó. Níl sé sa fianó? Hippo mór gríistig sa fianó. Ó, siúráilta glán há sé féin staire. An bhfuil sé féin staire? Wow! Ógus a bhála tíis. Cad tá féin staire? Lón atá féin staire. An bhfuil sé istig sa bhar drús. Pan go gíimiid. Cé tá istig sa bhar drús? Mickey Monkey agus é a déanamh crosastólam. An bhfuil sé féin labig. Pan go gíimiid. Snap, snap! Cad é sin? Croggle féin labig? Fíoch ar na fiaclaige. Ní bhaile mount a bháiltúig sin. An bhfuil sé sa bhosca. Bran! Ó Bran! Ní é Bran? Sin iad na penguin beaga. Tá sé féin mata. Siúd a Bran. Ben é Bran? Ní hen é Bran? Sin é turtle. Is dócha gúil sé sa gisán. Fan go gíimiid os glámid an gisán. Yay! Bran a hán! A bhran hamid chó sásta tú dhiiscint. Madrin ma is suas daoin éir inis. Te a bheas a Teddy, chun is tám tú? An raimid a siúl? A bheas a siúl? Ba bha, an a bharsa. Ok. Ha Teddy a siúl, ha Teddy a siúl. Hey ho my yaddy o, ha Teddy ag siúl. Ha Teddy a grig, ha Teddy a grig. Hey ho my yaddy o, ha Teddy a grig. Ha Teddy a glint, ha Teddy a glint. Hey ho my yaddy o, ha Teddy a glint. Teddy bocht, tá sé mar a bhar fad tréis sin gníomhíocht sanna. Fáil dá a chola? Tá sí meg dá a chola stála. Tá sí meg dá a chola. Ha Teddy in a chola, ha Teddy in a chola. Hey ho my yaddy o, ha Teddy in a chola. Cad fesún trí beag a dhéanamh le Teddy? Éiní, codalígi, codalígi. Éiní, codalígi, codalígi. Caisan chuimo, codalígi, codalígi. Caisan chuimo,